Анатолий Афанасьев Анат Сирип сӑвӑҫ ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитрӗ. Вӑл Элӗк районӗнчи Мӑн Тукташра кун ҫути курнӑ. Мӗн ӗмӗр тӑршшӗпех Ҫӗмӗрле районӗнчи Вӑрманкас шкулӗнче ӗҫленӗ. Хӑй хыҫҫӑн ырӑ ят хӑварнӑ Анатолий Трофимович. Ентешӗсем, вӗренекенӗсем, тӑванӗсем ӑна асран кӑлармаҫҫӗ. Ҫуралнӑ кунӗ тӗлне вӑл пурӑннӑ ҫурт ҫине асӑну хӑми вырнаҫтарчӗҫ. Тӑванкасси ялӗнчи библиотекӑра вара асӑну каҫӗ ирттерчӗҫ. Анат Сирип пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗ пирки пире унӑн хӗрӗ Тамара Назарова Афанасьева каласа кӑтартрӗ. Анатолий Афанасьев мӗн пӗчӗкрен учитель пулма ӗмӗтленнӗ. Ҫавӑнпа та 1936 ҫулта Вӑрнар районӗнчи Нурӑсри педагогика училищине вӗренме кӗнӗ. Вӑл пуҫаруллӑ студентсенчен пӗри пулнӑ. Лайӑх студентсенчен пӗри пулнипе вӑл депутатсене курма суйласа янӑ ӑна. Вӑл депутат пулма ун чухне вӗсем патне Валерий Павлович Калов пынӑ училищӗна. Вара Анатолий Трофимович студент Афанасьев сӑмах каланӑ. Эп чӑваш тенӗ, чӑваш пулнишӗн питӗ савӑнатӑп тенӗ. Валерий Павлович вара ӑна ал тытнӑ та студент Афанасьев эс тӗрӗс ҫын, пысӑк ҫын пуланнах тесе сывпуллашнӑ. Ҫак тӗлпулӑва Анатолий Трофимович питӗ нумай астуса юлнӑ. Мӗншӗн тесен герой, героя тӗл пуласси вӑл ҫамрӑк ҫынсемшӗн, паллах ӗнтӗ, питӗ тивӗҫлӗ сӑнар пулса юлать. Педучилищӗрен вӗренсе тухнӑ хыҫҫӑн Анатолий Афанасьев Вӑрманкас ялӗнчи ачасене вӗрентме пуҫланӑ. 1942 ҫулхи утӑ уйӑхӗнче вӑл вӑрҫа тухса кайнӑ. Унта пулеметчик пулса тӑшмана хирӗҫ паттӑррӑн ҫапӑҫнӑ. Анатолий Трофимович Афанасьев, ман атте, вӑрҫӑ ҫинчен асӑнма ытлах юратмаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӑл вӑрҫӑра паттӑрӑн пулеметчик пулса ҫапӑҫнӑ. Пӗррехинче 44-мӗш ҫулта окопра вӑл вӗсем ларнӑ засадӑра тенӗ пек. Окопра ларнӑ вӑхӑтра вӗсем ҫын танк окопсене ҫӗмӗрсе илсе кайнӑ. Ҫавӑн чухне вӑл питӗ йывӑр аманнӑ. Вӑл окопне йывӑҫ турачӗ аннелле тунӑ пулнӑ, ҫавӑнпа вӑл чӗрӗ тӑрса юлнӑ. Ун хыҫҫӑн вӑл питӗ йывӑр ултӑ уйӑх хушши Оренбургри госпитальте сипленнӗ. Вӑрҫӑ хирӗнчен Анатолий Афанасьев 1945 ҫулта таврӑннӑ. Ҫав ҫулах Вӑрманкас ялӗнчи шкулта ӗҫлеме пуҫланӑ. Ачасене истори, географи тата обществознани предмечӗсене вӗрентнӗ. Ӗҫленӗ вӑхӑтрах Шупашкарти педагогика институтӗнче куҫӑмсӑр майпа пӗлӳ илнӗ. Шкулта Анатолий Трофимович 40 ҫул ытла тӑрӑшнӑ. Ҫав вӑхӑтрах сӑвӑсем, хайлавсем ҫырса республика, район хаҫачӗсенче пичетленнӗ. Ун чухне ҫут ҫанталӑк ҫинче нумай ҫыратчӗ. Тӑри вӗҫет. Вӑл Нурӑса вӗсем ҫуран утнӑ вӗт хамӑн Тукташран. Ҫав вӑхӑтра вӑл пулса ҫут ҫанталӑк илемӗсене сӑнаса пынӑ. Ӑна вӑл хӑйӗн сӑввисенче кӑларса панӑ яланах. Анатолий Трофимович вӑл питӗ нумай пӗлнӗ ҫын. Мӗншӗн тесен вӑл пурнӑҫӗнче вӗреннипе кӑна мар, хӑй ӗҫлесе курнипе те тивӗҫе ҫитерсе кӑларса панӑ кӗнекесене. Тӑванӗсемпе те, кӳршисемпе те Анатолий Трофимович яланах вашават пулнӑ. Хӑй мӗн пултарнӑ таран пулӑшма тӑрӑшнӑ. Вӗренекенӗсене килӗнчи библиотекӑри кӗнекесене парса хавхалантарнӑ. Унӑн сӑввисемпе ҫырнӑ юрӑсене халӗ те илтме пулать. Вӗсене тӑванлӑх юрӑ ушкӑнӗ шӑрантарать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Надежда Александрова, Игорь Ульянов.